Topic ɛn nhiam ɛn bä wä thi̱n bä la̱th nhiam wut kɛ mi la cɔal kɛ Wä Muɔt ɛn ku la the governor kä region Gambɛl ɛn la cɔal kɛ Ethiopia. Kɛnɛ laat kɛ diaal including cä nyaat ɛn ɛ Tha̱a̱ŋ Kuec Jɔrɔm. Topic ɛn nɛmɛ go̱rɛ ɣöö bia lät kɛ bia kä tit ɛ gua̱a̱ yɛn Nuääri tiet ɛn nɛmɛ. Guic ɛn nɛmɛ mɛ wa̱a̱thinɛ. Ma thiecä bä mɛ go̱rɛ ɣöö bä la̱th nhiam wut kɛ mi la cɔal kɛ Wä Muɔt ɛn ku la the bar ɛn lead Gambɛlɛ. Kualɛ deputy ɛ cɔ nyaat ɛn ɛ Tha̱a̱ŋ Kuec Jɔrɔm. Plus wut ɛ la cɔal kɛ deputy defense minister. Mɛ la wut Nuäärä ni tɔ̱ɔ̱mɛ Thut Thok kä federal government of Ethiopia. Ɛ ma thiecä mɛ kamɛ yɛ plus kun, I mean, plus la̱a̱tkun diaal. Te tɔ kɔɔrun kä waradani kä Gambɛlɛ, I don't give a damn where. Kä Nuäär dhun ɛmɔ kɛɛliw. Ɛ ma thiecä mɛ a kamɛ yɛ gɔaa go̱o̱rɛ wä bia te li̱eŋ ɛ jɛ. Yɛn mi cia jɛ nhɔk ɛ puc ɛ wä kä gaat Nuääri bia kä näk, kɛ bia kä näk ɛ puc. Kɛ tet wut kɛ mi la cɔal kɛ Wä Muɔt. Ya bia kä näk ɛ bia thil say. A kuɛ ka̱n kä ji̱ tɔ̱ɔ̱mɛ Thut Thok ɛn ku la deputy defense minister kä Ethiopia ɛn ku la the federal government. Ɛn te Doctor Abiy thi̱n ɛn ku la prime minister. Mi cɛ jɔɔc ɛ puc ɛ wä cia jɛ go̱o̱r ba riɛk ɛmɛ ba jɛ ŋa̱c jɛ government ɛ la federal government. A bia tɛɛk kä jɛ ɛ cia go̱o̱r bia gaat Nuääri bia kä näk kɛ confusion inɔnɔ. Yɛn ɛ diaal ɛ lät kɛɛl kɛ Wä Muɔt ɔ, including you, tɔ̱ɔ̱mɛ Thut Thok ɛn ku la deputy defense minister kä Ethiopia. Ɛŋu lɛl yɛn lɛ wä näk raar ɔ? Ɛŋu lɛl yɛn lɛ wä näk kä Makɔt ɔ? Lɛl yɛn lɛ wä näk Kul Dɛŋ? Lɛl yɛn lɛ wä näk kä Matar? Lɛl yɛn lɛ wä näk kä Nyinɛ Nyaŋ? Ɛŋu cia kɛ ku ti̱m ɔ kä gaat diaal ɛn te kä Gambɛl? Kä Nuääri diaal kɔn ɛŋu cia kɛ ku näk ɔ? Mɛ lɛl yɛn lɛ wä näk kä Makɔt ɔ? Ɛŋu yɛn ɛ go̱r kä Makɔt ɔ? Kiɛ jɛn confusion ɛn da̱a̱n ɛ ku yɛn kumɛ Ethiopia ku yɛn ɛ confuse kɛ jɛ. Ɛn ɣöö nɛnɛ Nuääri South Sudan la kɛn a bälɛ nɛ wi̱i̱ a ŋa̱a̱ŋnikɛ kɛ ɣöö jɛn ma thiec in te ben kä my attention. Mɛn ku yɛn Nuääri näk kɛ lä kɛm kɛ jɛ kɛ ɣöö mi go̱r yɛn ɣöö bia kɛ näk ɛ puc kɛ Nuääri kɛ tet Wä Muɔt. Kɛ ɣöö cia Wä Muɔt a la wä ben Nuääri bɛ kɛ näk. Ɛŋu cia kɛ ku näk ɛ kä Nuääri te kä Gambɛlɛ bia kulɛ tɛth piny? Bia kulɛ tɛth piny, bia kulɛ wä kä Larɛ, bia kulɛ wä kä Makɔt, bia kulɛ wä Pul Dɛŋ, bia wä kä Nyigɔl, bia wä kä Nyinɛ Nyaŋ, bia wä kä Matar, bia wä kä Burɛ-Biey, bia wä kä Tiɛɛr Gol. Kɛ kɔr kä mi cia kɛ ku näk kä gaat diaal kɔn te kä Gambɛlɛ. Mɛ dee yɛn Nuääri diaal ba̱ny kä Gambɛlɛ mɔ. Wä yɛn Nuääri go̱o̱r ni kä Makɔt. Wä yɛn Nuääri go̱o̱r ni Pul Dɛŋ. A ko̱r in diɛn ɔ. Mi go̱o̱r yɛn a Nuääri kuɔ go̱o̱r kɛ ni Nuääri ba kɛ näk. Ɛ ɣän ni kuakä kɔn näk kä Nuääri diaal ɛ kɔn tekä Gambɛlɛ kɛ yɛ kɛɛl. Kuakä kɔn ti̱m ɛ bikɛ cu li̱w. And then bia kulɛ tɛth piny kɛ Wä Muɔt kɛɛl. Kɛ ɣöö jɛn confusion a tuɔɔk. Mɛn ci kumɛ Ethiopia jɛ ŋäc jɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ what kind of confusion in mi lɛ rɔɔdɛ kä Gambɛlɛ. Mɛn ca thɔɔl riɛkdan a tämɛ kɔn ji̱ Gambɛl. A confusion a ca la nhiam a wut mi la cɔal kɛ Wä Muɔt kɛnɛ la̱a̱tkɛ. That ɛn ɣöö Nuääri ti la naath ɛ nakä kä Gambɛlɛ la nɛy wi̱i̱ a ŋa̱a̱ŋnikɛ la Nuääri South Sudan la kɛn a bee. Report la kɛn a thop a ta̱a̱ pa̱ny ka̱m kɛ jɛ a bi. A jɛn mi lɛ yɛn a guic a ta̱a̱ pa̱ny gua̱a̱r wä dee yiëëth kɛ naan ni kä Matar, wä dee yiëëth kɛ naan ni wä nith. Ɛ ca̱p ɛn ca ca̱p ɛ Wä Muɔt ɛmɛ näk na. Kɛnɛ la̱a̱tkɛ kɛnɛ gaat Nuääri tin ci rɔ̱diɛn jek i̱ ba gaat Nuääri i̱ ba kɛ näk. Including cä nyimaar. I mean a cä nyaatdä. Cä nyaatdä ma ruɔɔr ɛndan. Cä nyaatdä ni Tha̱a̱ŋ Kuec Jɔrɔm. Mɛn ca jek ɛ kɛn i̱ ba Nuääri i̱ ba kɛ näk kɛ jɛ. Ɛ ca riɛk ɛ di̱t ɛmɛ ɛ ca jɛ nɛn. Ɛ federal government do̱ŋ Ethiopia. Mɛn kuan na confuse kɛ jɛ. Dee yɛn kɛ ku kɔn tim kɛn gaat Nuääri diaal ɛ tɔ̱. Dee yɛn kulɛ wä. But kɛ ɣöö ɛ confusion. Kɛ whatever the reason is. I̱ tëëkɛ Nuääri Junub Sudan ti la ben ni ɛ thɔŋɔ. I̱ la kä wi̱i̱ a ŋa̱a̱k kɛ dec. Ɛŋa ci wä? Kä la yiɛn i̱ kɛn kɛ bɛr wa na mak. Wa jiɛn i̱ kɛn wa na mak. Ba kulɛ wee i̱ wee yɛn ŋa̱k ni Nuääri South Sudan. No, thilɛ Nuääri South Sudan mɔ yɛn a ŋa̱k. Ɛ pa̱a̱t kä mɛn ca jek kɛ Wä Muɔt guic dulɛ. Mɛn ci yɛn diaal dual kɛ jɛ i̱ bɛ ciɛ manikun i̱ bɛ kɛ tim. Kä näk dɛ kɛ ciɛ manikun kɛn diaal i̱ yɔ cä yɛ bi ben päl. Mi luni ɣöö mɛn bia ŋa̱c kɛ ta̱a̱ŋ pa̱c yɛn Nuääri Gambɛl kiɛ yɛn Nuääri diaal kä Nuäär zun kɛɛliw. Thilɛ report mi la wä kä Abiy correctly. Mɛn ŋuɔ̱t ni wut mi la cɔal kɛ Wä Muɔt wi̱c julɛ a la governor kä region. Bia li̱w, but bia rɔ̱dun defend. Mac ma thiec jɛ kuɛ la ɣöö why ba la wä go̱r Nuääri te raar kä Gambɛlɛ dee Nuääri Gambɛl kɔn tim kɛn diaal dee wä kɔn thuk. Dee kɛ kulɛ wä kä Larɛ, dee kɛ kulɛ wä Kuäär Gäŋ, dee kɛ kulɛ wä kä Nyinɛ Nyaŋ, dee kɛ kulɛ wä kä mi la cɔal kɛ Makɔt, dee kɛ kulɛ wä kä Yio̱ta̱ŋ, dee kɛ wä Pul Dɛŋ, dee kɛ wä kä Nyigɔl, dee kɛ wä kä mi la cɔal kɛ Nyinɛ Nyaŋ, Matar and all shit like that. Kɛ go̱r kɛn wä ba Nuäär näk, but kɛ wä tëëkɛ confusion. Kɛ ɣöö tëëkɛ confusion including dee Ethiopia mɔ mɛ la wi̱i̱ a yieth kɛ naath ɔ kui̱c ɛmɛ lɛtkɛ la jiök ni jɛ. Wiaa gaŋ a Nuääri South Sudan ti a la beni. Nuääri South Sudan tin kiɛn ɔ. Tin kiɛn ɔ. Kä yɛ lo̱k go̱o̱m mi ba näk yɛ, yɛ Nuääri. That what is all about. A ɣän ni thäk kuey yɛn a wä muɔt kɛ gat diaal. A ɣän ni kua kä näk kä Nuääri Gambɛl bia kulɛ tɛth piny. Bia kulɛ tɛth piny. Bi tha̱a̱c confusion a kulɛ lat yɛmɛ. Rɛwdɛ bä mɛn dɔ̱diɛn mɛn go̱o̱rɛ wä wa̱thi̱n jɛ nɛ. Ɛŋu la wi̱i̱ a yua̱t kɛ ni Makɔn Macɔ? Ɛŋu la wi̱i̱ a yua̱t kɛ ni Pul Dɛɛŋ Macɔ? Ɛŋu la wi̱i̱ a yua̱t kɛ ni Matar ma te rɛk a gua̱ŋ ni ɛn thɔŋɔ? Ɛŋu la wi̱i̱ a yua̱t kɛ ni Nyɛn Nyaŋ Macɔ? Ba lar a ba jɛ päl. Ba lar a ba jɔ nath. Ba kuäär gaŋ ba jɔ nath. Kueth cɛ nɔmɔ bä cia jɛ dee thiec bä yɛn Nuääri diaal. Ɛ pa̱rkɛ mɔ ca lar a yɔt mac kɛ jɛ mɔ. Ɛŋu? Kɛ ɣöö guäär kɛ ni Nuääri diaal, right? Lar a thilɛ ba̱r mi a thi̱n kɛ Nuääri. Ma la lar a pal kɛ jɛ mɔ nɔmɔ go̱o̱rɛ jɛ bia jɛ understand kɛ nhiam. Ma ba wä yua̱n ni Makɔn mi te ni ciɛ rɛŋ thi̱n ɔ. Ba wä yua̱n ni jɛ mac a bɛr. Ma ba wä yua̱n ni Pul Dɛɛŋ mi te ni ciɛ nyɛ nyier thi̱n kɛ rɔɔdiɛn ɔ. Ciɛ nyɛ ja̱a̱n ni kɛ rɛy la cual kɛ ciɛ waw. Kä ba wä yua̱n ni Nyɛn Nyaŋ Mac mɛn te ciɛ waw mɛn te ciɛ nyɛ ja̱a̱n ni diaal thi̱n. Kä ba wä yua̱n ni Matar. Mɛ te ni ka gua̱ŋ thi̱n ni ɛn thɔŋɔ. Ba lar a ba ba̱ny di jɔk. Guɛc ɛmɛ di̱i̱t ɛ ca ba̱ny ni gek dɛ mɛ ciɛn tɛny wä riɛk ɛ dɔt kɛ lac kä nyan di nyin yɔ̱ɔ̱r nyɛ wuɔ̱r ba̱ny jal pay duɔt. Nɔmɔ bä lɛl ɛ ji̱n ɛn nyɔk ɛ duël guɛc yɛn Nuääri. Why? Why? Ba lar a ba̱ny piny tha̱a̱c ɛ yɔn mac kä guäär kɛ ni Nuääri. Ɛŋu la lar a ba̱ny kɛ piny ɛ jɛ mɔ? Mɛn pa̱rkä mɛn ba̱ny jɛ lar ɛ piny ɛ jɛ guɛc ɛ ji̱dɛ. Mac ma thiec dee walɛ ɛ ɣöö wut mi la cɔal kɛ wä muɔt kɛnɛ Nuääri diaal dɔ kɔn including cɔy nyaadä ni thäk kuec jɔrɔm mi ca jɛ nhɔk ɛ kɛn ɛ puc ɛ wä ba Nuääri näk ɛ kɛn. A ca la wä yua̱n ni nɛy ti ti na naan ɛ ti a kä kuan tim kɛ gaat kɔn gaat ɛ tekä Gambɛlɛ. Nuääri diaal tekä Gambɛlɛ a kä kuan tim koc ca rial kä bakɛ näk bakɛ tim bakɛ thuk. Bia cu tɛth piny bia kä wä jök kä Larɛ, bia kä wä jök Pul Dɛɛŋ, bia kä wä jök kä Nyɛn Nyaŋ, bia kä wä jök kä Makɔt. That's it. Kä mi ciɛ jɛɛn ɔ. Well, nɛmɛ diɛlɛ ji̱dɛ guɛcɛ gua̱a̱ yɛn tha̱a̱ŋ Nuäärä ti kɔ̱kiɛn. Diɛlɛ ji̱dɛ guɛcɛ gua̱a̱ cuarɛ jɛ lɛlɛ rɛp rɛp. Tiɛtdɛ lɛt kɛ maari, tiɛtdɛ lɛt kɛ gua̱a̱ri cɛ ti kɛ pay kɛn ɛ gat ɛ cɔal kɛ Nyapal Lul Juɛl. I̱ tiɛtdɛ lɛt kɛ maari, i̱ tiɛtdɛ lɛt kɛ gua̱a̱ri. Ɛn ca kok, ɛn ca kok kɛ yio̱w en. Ɛn ca kok ca dee mɛ kok kɛ yio̱w muɔ̱ɔ̱n diaal. Cɛ dee jiɛɛn wa Nuäärä näk. Cɛ dee diɛn wa Nuäärä näk kä Larɛ, wa Nuäärä näk kä Nyɛn Nyaŋ, wa Nuäärä näk kä Makɔt, wa Nuäärä näk Pul Dɛɛŋ, wa Nuäärä näk kä Burɛ Biɛy, wa Nuäärä näk kä Matar, wa Nuäärä näk kä mɛ la cɔal kɛ Tiɛɛr Gol. Cɛ lac kä nyan di nyin yɔ̱ɔ̱r jɛ wuɔ̱r ba̱ny jal pay duɔ̱ɔ̱r. Tiɛtdɛ lɛt kɛ gaat maar. Palɛ yiëëkun piny a gua̱a̱ yɛn Nuääri. Palɛ yiëëkun piny a gua̱a̱ mi cia ji̱dɛ bä diɛl guɛc a gua̱a̱. Rɛw ti̱ti̱ tiɛtdɛ kɛ gua̱a̱. Tharkä mɛ ca yɛ ku tim kä kɛɛl kä Gambɛlɛ mɛ dee kɛ yut tɛth piny. Kä tharkä mɛ la lar a pal kɛ kɛnɛ kuäär gäŋɔ ba wä yuanɛ Makɔt mac, ba wä yuanɛ Pul Dɛɛŋ mac, ba wä yuanɛ Nyɛn Nyaŋ mac, ba wä yuanɛ mɛ la cɔal kɛ Matar mac. Ɛŋu? Ɛŋu la lar a pal kɛ mɔ? Kɛnɛ ɣöö tharkä mɛ lɛ yɛn yieth kɛ dee jɛ jɛ ɛŋu? Dee Ethiopia a ɣöö ca confuse. A ɣöö muɔt kɛnɛ laatkɛ. Mɛn ku report a pak cɛ wä kä Abiy. Ci wut mi la cɔal kɛ Tut Puɔk mi ku la defense minister kä Ethiopia. Cɛ riɛk ɛn kualɛ kuanyɛ kuɔ kuanyɛ kɛ ciöt Nuäärä. Kuanyɛ kɛ ciöt Gambɛl. A wä ba wä guamɔ. A wä ba deputy defense minister. Kuany kɛ jɛ ɛn guamɔ kɛ tet. Kɛ ciöt Nuäärä. Kɛ wä ni diaal te lɛ tɔ̱ mi thilɛ wut Nuäärä. Mi thilɛ Nuääri. Ca kɛ dee kuany. Mi thilɛ Nuäär dhun. Ca kɛ dee kuany. Amäni a Anyuak bä mi thilɛ Anyuak dhun bä ca kɛ dee kuany. Mi thilɛ Wi̱jaŋ ɛ dhun ca kɛ dee kuany. Mi thilɛ Dhuak dhun ca Dhuak dee kuany. Mi thilɛ Cay dhun ca Cay dee kuany kiɛ Jabɛ. All kind of shit like that te kä region. Tiɛt a lɛt kɛ gua̱a̱. Rɛw ti ti kɛ rɛw ti buɔ̱m buɔ̱m ti bia kä del guɛc a gua̱a̱. Ɛŋu lɛ rɔɔdɛ mɔ? What kind of politic really taken place? Mɛ ci wut mi la cɔal kɛ Doctor Abiy mɛ cɛ nɛmɛ dit a del guɛc a gɔaa ɔ. But a wee ca kulɛ ka̱mɛ gɔaa. Ci Tut Puk a käm jɛ gɔaa. Ca Tut Puk käm report mi gɔaa. Ca gat diaal ti kä parliament ca kɛ käm report mi gɔaa. La liŋ ni ɣɔaa Nuäär ti liɛl yɛn kɛny nɛmɛ kɛ nɛmɛ Nuäär ti kɛ nɛnɛ. Kä ca duɔ̱ɔ̱r cuɔ rɛydɛ a wä muɔt. Ci wä muɔt duɔ̱ɔ̱r cuɔ rɛydɛ. Ca thar mandɛ ca jɛ cuɔ rɛydɛ. Kä wä nɛnɛ Nuääri tëë ca kɔn juɔcni kä Sudan. Nuääri tëë ca kɔn juɔcni kä Ŋëlɛ. Nuääri tëë ca kɔn juɔcni kä Akoba. Nuääri tëë ca kɔn juɔcni ni kä. Ŋuɛny kɛ Ŋuɛny Aŋɔth mi ci ɣän kɔc mi ca tekɛ kuäär ɛn ta̱a̱ pa̱ny bɛ exercise kɛ dup ti gööl. Ɛn ram mi wä liɛl mi man a lar nɛnɛ gar wä muɔt ɛŋu bɛ ɣä liɛl a woc. Gar wä muɔt ti̱ti̱ bɛ ɣä liɛl a woc kɛ wä bä power bɛ use. Wä muɔt one day bɛ wä li̱w ce̱tkɛ bar ëëdan ëë cuali wä muɔt ëë ci wä li̱w kä Kenya. Mëë ci ti jiäk la̱t cuɛ rɔ bar mëëdan. Wä muɔt bɛ rɔɔdɛ bar lakin kä bi kulɛ jiɛn ɛ bɛ wä nikä. Bakɔ liɛl nyi man ŋuɔth a kälɛ ni wä kä Addis Ababa ca lac kä nyan ni nyin yär nyɛ wuɔt ban jal pay kɔ bi nuɔɔr a ciɛ gua̱a̱th la bee kä gua̱a̱th la thukɛ. Kä mi wä gua̱a̱th wä ben a puc wä muɔt. Yɛn a la̱a̱t diaal a tɔ̱ mi wä gua̱a̱th wä ben. You will feel it. Bia jɛ piɛl. Tämɛ cäŋ ci reportdan, reportdun cɛ wä kä Abiy. Kɛn a la̱a̱t diaal tin di̱t kä parliament. Kɛ thar kä mɛ jiäk kɛ Gambɛlɛ mɔ, kɛ thar kä mɛ te Gambɛlɛ kɛ insecurity kɛ jɛ mɔ. Bɛ lɛl i̱ ŋɔaŋ a pɛ cɔp ɛ report a baŋ a jɛ gɔaa. Thilɛ mi bɛ pek. Gat diaal tëë tuɔ̱k kɛ ruëëc nikɛ 1980, nikɛ 1990, nikɛ 2000 ɛmɛ. Ɛ ɣän i̱ cikɛ wä. Okay, bi gua̱a̱th lɛl i̱ ben. A bi Gambɛl a bɛ loc gua̱a̱th ɛn da̱a̱n a la loc a thi̱n. A ba nɛy ti kɔn ti la̱t kɛ ti jiäk ba kä lɛl i̱ jek. My message kä yɛ yɛn Nuääri diaal tɔ̱tɔ̱. Tɔ nak a tɔ̱n i̱ ciaŋ. Defend yourself. There is no way. There is no way mi bi nɛmɛ ba luäŋ kɛ jɛ. Defend yourself. Mi ca dee Ethiopia ca jɛ confuse ilɛ Nuääri South Sudan ilɛ kɛnɛ bee i̱ ba bɛr Anyuakni of Ethiopia ba kɛ bä näk, which is lie. Well, God is watching. Kuoth Nuäärä is watching. But mi wä yɛn wä pel a ciarɛ bä defend ba liɛl lun ŋuɔth yɛn diaal. Kɛ Kuoth cɛ lar ku rɔ defend. Kä liɛl kuɛlɛ diaal te ci luak Kuɔth thiäŋdi kɛ kɛn ɛ kɔn a dee yɛ kulɛ luäk. Dee jɛn di̱t ɛnan te luak Kuɔth. Ɛ gi̱rgi̱r naar kɛɛliw, ha? Ji̱ kɛ diaal a kɛn cuŋ ala wä cuɔɔk kɛn i̱ kɛ pa̱ny. Kä tämɛ te ni kɛn luaak Kuɔth dhɔkdä kɛn. Ba diɔ̱k liɛl nyimanɛ wä näk yɔ. Ba ŋuan liɛl nyimanɛ nyɛn wä näk Makɔt. Ba rɛw la wä näk dup Larɛ. Ba tɔ̱tɔ̱r la bä näk ɛn näk ɛ duɔ̱p Panyɔyɔ. Ba ti la nyɔk ɛ näk ni ɛ duɔ̱p Gambɛlɛ. Ɛnɔ. I̱ yɔ mi ca diɔ̱k näk ba ŋuan nyɔk ɛ no̱o̱ŋ. Ku go̱o̱r ji̱ luaak Kuɔth kä pi̱i̱. Kuakɛ lɛ keep luaak Kuɔth. They do not know what is really going on kä ɣelɛ. Bikɛ cu jal a wuɔ̱ŋ wuɔ̱ŋ yɔ ce̱tkɛ muul mi a jɔk dɔ̱ŋ moc kɛ pi̱w. Bikɛ rɔ cu wä thiam mi ci buɔth kɛ näk kɛ wä mɛ kɛny kɛ raar rɛy luaak Kuɔth kɛ cueerä kɔn ŋäc yɛn. Mi cikɛ wä kɛny kɛ raar rɛy luaak Kuɔth mɛn ci buɔth liɛl la kuɔ kac mɛ ta kuɔ kac. La kɛn a ba yɛ mɛ pastor, la kɛn a ba yɛ mɛ thok duël. A ɣöö ɛ yɛn jiök yɛ ma ji̱n ma ca naan näk ma naan kä tɔ̱ɔ̱n tɔ̱ɔ̱n wänä ma ma kä New Land ci wä dee jiök liɛl ŋɔth a lo̱c ca dee liŋ. Ca kä confuse a pastor i̱. Kui̱c kɔn riɛkdan kɔn Nuääri. Kui̱c kɔn riɛkdan. Ciɛ yɛn a thia̱a̱ŋ kɔn luaak Kuɔth yɔ. Luaak Kuɔth mi la lät kɛ diaal la̱t kɛ 1 hour bi ji̱ kɛ wä lätni. Bi na pal. Ba cieŋ wä gaŋ, ba wec wä gaŋ, aŋa dee kal to̱l, aŋa dee wä lɛl. Na bɛ luaak Kuɔth kɛ thaap bä kɛl. Ni kɛ run waŋ. To thaap bä kɛl i̱ yɔ. Ha? Jesus nhɔk, ha? Jesus nhɔk yɛn a lɛl ji̱ mɔ ya mother sucker. Ɛ Jesus mɛ diɛ nhɔk ji̱ mɔ. Jesus mɛ nhɔk a liɛlun, a nhɔk a liɛlun. Dee yɛ näk kɛ näk a jiɛk mɔ kä Gambɛlɛ. Riɛk Gambɛl ci kɛn yɛn a thuk mi nhɔk yieen dee dee gɔaa nhɔk a liɛlun. Ɛ Jesus mɛ diɛ nhɔk yɛ mɔ. Kä cuk mɛ naan la yɛ ruac cuk kɛ jɛ kɛ bi mi bo̱ri kɛ yɛt mi car kɛ Bethlehem mi car cuk mɛ naan ɛ cuk mɛ wa go̱o̱r liɛl yɛn kɛn nyiti. Wä yɛn go̱o̱r mɛn thilɛ Yecu mi wä yɛn a pal. Therefore mi cia rɔ jakä lazy, lo̱k yɛn ɣöö lät yɛn rɔɔkä, lo̱k yɛn ɣöö lɛl yɛn duɔ̱ɔ̱r, lo̱k yɛn ɣöö bia yieen dee dee gɔaa pal kɛ 1 hour, te ni yɛ luaak Kuɔth, 5000 kuay, 10,000 kuay, mɛ te yɛn. Ya, Yecu. Yecu, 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 yɛn ɛmɔ. Yecu jani, yɛn ɛmɔ. Ala ya gam thi̱n, ɛn lieth ga̱a̱c ɛnan. Ha? Mi cɛ rɔ confuse. Ni ɣöö dee luaak Kuɔth dee liɛl nyimat bɛ tuɔ̱ŋ ga̱th, dee jɛ bɛ tuɔ̱ŋ ga̱th a bar, cia jɛ ŋäc bä dɔrɛ bä tuɔɔk wä. Dee bar a tuɔ̱ŋ ga̱th. Cia fail kä ɣöö bia rɔɔdun gaŋ yɛn ciɛ ma̱a̱r ni Nuääri. Lo̱k yɛn ɣöö gaŋ yɛ rɔ, lo̱k yɛn ɣöö lät yɛ rɔ kä. Derɛ pa̱k ci lia̱a̱ kulɛ di̱t i̱di. Ŋuan ɛn ci ŋuan kɛ kɔn kä Gambɛlɛ. Ku yɛn confuse. Cärɛ mi ca yɛ näk, cärɛ mi ca yɛ näk. Nakɛ diɔ̱k, ha, ha. Nakɛ rɛw, ha, ha. A ɣöö thukni yɛn ɛ lɛm lɛm. Nɔmbɛrɛ tuɔ̱k kɛ näk ni kɛ 2020. Mi ca wä la̱th jɛ gua̱a̱k kɛl ta̱a̱ pa̱ny cä dee pa̱k cä 20,000 cop. Derɛ 20,000 cop cä ca näk ɛ lɛm lɛm ɛ bɛr. My message dɛ, defend yourself. Mi ɛ ji̱n captain kuac kä ca dämuɔl liɛl ɛ näk wä näk ɛ bar. Yɛn dee dɛn gua bɛ ji̱ puɔth bi ɛ jiök gua di̱n a bɛr diɔk wa näk bikɛ näk ɛ lɛ. But kä ɣöö ciɛ lar ɛnɛ i̱ ca lar ɛ Yecu i̱ ci na rɔɔdiɛn ben a ku jäl nyi muɔl wä ca ŋa lär jɛ mɔ. Ni Yecu jɛ i̱ dee jiök bä liɛl ŋɔth ŋa lär jɛ mɔ. Cä ji̱ jiök ku rɔɔdu defend. Ka̱n wee ji̱ ba bä näk nyuurä i̱ bi pal i̱ ɣä i̱ kuecdɛ mɛn gaa la ɣä jiök ɛ mi wi̱i̱ wä dua̱a̱c. Shit, what wrong with these people? Yɛn dee den gua kɛn ji̱ jiök mi wi̱i̱ wä duer. Duer te lat yɛn dee kɛ kɛ different than duer te lat tɔ. Mi jɛn gaŋ liɛl wä yɛn rɛy luaak Kuɔth lo̱k yɛn wä gaŋ yɛn rɔɔdun. Gaŋ yɛn gaat, gaŋ yɛn mɛnkun. Wä yɛn te rɛy luaak Kuɔth. Wa riali te, wa riali tɔ̱ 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 kɔn ti ji̱ nɛy kɛ jak. Wa kɛ yuɔr piny, wa kɛ yuɔr piny. Ku pastor kɛ la lät inɛnɛ. Yɛn kɛ ket mi lät dɛy kɛ yɛ math athak. Kä dee yɛn wä dee yɛn dee den gua dee yɛ poth. Yɛn dee den gua dee rɛ kɔn poth ɛ Gambɛl. Kä we are fueling the problem. Ci bar a ŋa̱c in Nuääri cikɛ confuse. Our confusion ɛ jɛ nak kɔn nɛnɛm. But kɛ wee cia jɛ miɛr. Oh yeah. Bi na wee mi näk na, bi na wee mi näk na. But jɛ nɛy tin ci jɛ ŋa̱c ɛ puc ɛ wee duŋ bɛrɛ mɛ. Mi ca na näk ba ka na̱kɛ. Mi ca na näk ba na na̱kɛ. La̱kɛ ni jɛ. Thilɛ mi dɔ̱diɛn mɛ bia lɛl go̱lä. Bɛr banɛ liɛl yɛn ŋɔth ɛ walɛ. There is a time. Bi time ben. Banɛ liɛl yɛn ŋɔth agua, agua. Banɛ kɛ puɔc in ɛ ce̱tkɛ wär. Ba kɛ wä puɔc in ɛ ce̱tkɛ wär. A ba kɛ wä la̱th agua kɛl dee lar nyuɔn macɛ. Bä lɔcdä cu thuk. Ba kɛ puɔc kä ŋeelɛ, ba liɛl yɛn puɔc kä Wuraŋ, ba liɛl yɛn puɔc kä Puɔk Kueth, ba liɛl yɛn puɔc kui̱c ɛmɛnɛ, ba kɛ nöök, ɛmɛ tin te liɛl yɛn kä Picalɛ bä, ba kɛ ciöc, ba kɛ ciöc, ba kɛ ciöc, inɔ, ba liɛl yɛn la̱th kä Panyilo. Ku kɔn liɛl yɛn tuɔ̱ŋ ka kuɛ liɛl kɔn kɛ di ci lat mɛ go̱r kɔn. Bi gua̱a̱th ben. A wa there is a time. There is a time kä wä bi nɔmɔ wä, kä there is a time kä wä bi nɔmɔ ben. Ɛmɛ cɛ tuɔɔk kä South Sudan ɛ wä ci kɔn kɛ riɛk diɛw jɛ ɣän ci wi̱cdɛ wä ɛn ta̱a̱ päny. Kɛ wä thaak kuot tɛlɛ kɛ na lar nɛnɛ. Ɛ duɔɔr ɛn i̱ bɛr, i̱ bɛr, i̱ bɛr, i̱ duɔɔr, i̱ bɛr, i̱ cä ta̱a̱diɛn kɛ ja̱a̱ŋ of South Sudan. Wä ɛŋa lɛr jumɔ. Bɛr di kɛ wä compare kɛ ja̱a̱ŋ of South Sudan. Dinka of South Sudan di kɛ wä compare kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ? Ja̱a̱ŋ kɛ nɛy ti ŋa̱c kɛ la̱t ja̱a̱ŋ kɛ leader-i. Ja̱a̱ŋ kɛn kɛ la lar i̱ ca Nuääri go̱o̱r kä South Sudan. They do not say that. Jiök kɛn Nuääri wut a liɛth a cɛ rɛ nyan liɛŋ a kuk yɛn a na wuni bakɔ liɛl wun ŋɔth. Nuääri. Kɛ wä cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn a la thuɔ̱k. Tëëdi ɛ ɣän ji̱ Riɛk Macar wä nyuur nhiamdiɛn kɛ wä jakä jiök kɛ wä ya kɔn jiök Riɛk Macar kuk yɛn a na. Ram ɛ thilɛ mi go̱o̱rɛ. Ram ɛ kä mëë ca ŋic jɛ John Garang de Mabior wä ram ɛ bɛ thilɛ mi jäl kɛ yɛ. Näk kɛn na kɛ PhD. Thilɛ mi jäl kɛ yɛ. Ram mi lo̱k kɛ ja̱a̱ŋ ɛ Riɛk Macar kɛ Riɛk Macar ca ŋic jɛ ja̱a̱ŋ ɛ wä thilɛ mi go̱o̱rɛ. A kathara no̱o̱ŋ ɛmɔ. Ɔ mɛn ci Nuääri jɛ ku jiäk ɛ wä bikɛ jal kɔn Riɛk Macar ɛ lo̱k kɛn wä ɛ ci kɛn ɛ liŋ ɛn ɛmɛ kuan ɛ lɛl ŋɔth kɛ riɛkdiɛn kɛ. Dee yɛn kɛ wä compare kɛ bär, bär lo̱k kɛn ɛ Nuääri pany. Mɛ ku kɔn tekä Ethiopia ɛ wä kɔ ŋäc kɔn ɛ kɛ kɔn buny. A jɛ thar kä mɛ nak kɛ kɔn ɛ jɛ ɛ bär ɛnɔ kɛ power. Kɛ power kɛ wä mëë tekɛ luaar, mëë tekɛ luaar Tut Kɔt mëë tɛ kuäärä la bär ɛ jäŋ ni wä ba na näk. Ɛ? Ɛ ɣän ci bär ɛ jäŋ wä ba na näk ɛlɔ̱ŋ la näk kɛ puc lakin cikɛ jäŋ wä ba na näk. Lakin ɛ tämɛ mɛ te ni bar kuäärä mɛ. Li̱w Nuäär ɛ bɛ dɛy kɛ ɣöö ba disturbing, ba insecurity, ba jɛ kuɔk thi̱n ɛ kɛn, ba jɛ kuɔk thi̱n ɛ kɛn. Ɛn tiɛl ti ŋut teti. Ɛn tiɛl ɛ kɛn ɛ dɔ̱ŋ banɛ wä ŋɔaŋ. Ethiopia dee liɛl an kulɛ ŋɔaŋ thi̱n ɛ kä ciɛ nan. Kɛ liɛl yɛn bi ŋɔaŋ tɔ ku cäŋ bɛ tiɛp ɛ cuɛp ɛ bɛ cɛ rik ɛ nyar pua̱t ma kuɛ kɛnɛ mi̱i̱ŋ gat kä tɔ̱ŋ liɛl liɛm. Bikɛ cu wä barkɛ rɔɔdiɛn wä kä Abuɔbä, bakɛ liɛl yɛn guɔ̱ɔ̱r kä Abuɔbä, bikɛ wä wä kä Panyindu, ba liɛl yɛn guɔ̱ɔ̱r kä Panyindu, bikɛ wä wä kä Picala, bakɛ liɛl yɛn guɔ̱ɔ̱r kä Picala. Dee yɛn bär of Ethiopia, Anyuak of Ethiopia, dee yɛn kɛ wä compare kɛ Dɛŋ. Dee yɛn wä compare kɛ Dɛŋ of South Sudan. Dɛŋ of South Sudan, guic kɛn ni gar mi thil luɔt. Kɛn Nuääri jɛn kɛ ji̱ ɣöö raandiɛn ɛmɛ thilɛ luɔt. Ɛ kɛn ni ɛ kuecdiɛn, ɛ kɛn ni ɛ kuääriɛn, ɛ ka thilɛ mi ci Riɛk Macar. Ci kɔn lät kɔn diaal cu päl kɛ Riɛk Macar, canɛ lät kɔn, canɛ cul kɔn kɛ nhian kɔn kɛ mur kɔn kɛ everything, kɛ mi̱ethdan kɛ ɣɔɔ kɔn kɛ gaat kɔn, ca kɛ la̱th jɔɔk Riɛk Macar. Tekɛ jɔɔk Riɛk Macar. I̱ ku kɔn lɛ nyuur ku kɔn rɔ lɛ. Bikɛ Nyago̱o̱ Nyaŋ jɛ lar ayö, ay, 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 rada, a thurgön ayö. Ca mar cä liɛŋ a wa ci gua̱n kɔn jal kɛɛl kɛ nɛɛŋ Wundɛŋ. Ay, ay, ay. Ɛ nyam ma tëë mi jal a pal kä kɛt bɛ thiaŋ ɛŋu. Ay, ay, ay. A wa Riɛk Macar mi guiir yɛn ni kä dee jɔk. I̱ bɛ jɛ bɛ liɛŋ ni kä kuac lual thuaat. Kä ma ruac kɔn ɛ. A kuɛ liɛŋ nyam ma. A wa mi guiir yɛn ni jɔk ma kal i̱ ba jɛ bɛ liɛŋ ni kä kɛt bɛ. Ay, ci gua̱n ku jal kɛɛl a puc kɛ nɛɛŋ Wundɛŋ. Dɔɔr Nuɛɛri. Mɛ kuɔ rɔɔdiɛn bɛ lac pol. Jɔk wut kɛ mi dɔɔr mi ce̱tkɛ kɛ. Mɛn kua̱rä bɛ lac pol. Ca ŋic ɛ ja̱a̱ŋ ram mɛ bɛ kɛ thärä ni Nuääri. Kɛ ɣöö ci kɔn Nuääri bi luɔ̱ŋ kɛ lieny rɛydɛ. Ci kɔn Nuääri bi luɔ̱ŋ kɛ lieny ɛ. Ɛ bɛ Nuääri bikɛ tänɔ ŋuanhɛ ni liɛl liɛn kɛ jɛ kɛɛl ɛn tɛl cikɛ wä miɛr. Mɛ canɛ ku wä miɛr ɛn te a pa̱ny. Mɛn ci kɔn ku wä miɛr ci ja̱a̱ŋ ku wa̱a̱ i̱ wa̱a̱ cɛ ku thuɔ̱k. Kɔn cä lɛ mi go̱o̱r kɔn la kä Nuääri. Nuääri kɛ citizen of South Sudan. Nuääri pa̱nykiɛn kɛ kɛn dee tuuk ɛn kumɛ ni mɛ. From 1956 to 1983. Mɛ cɛ copɛ. Wut ɛmɛ a jɛn lo̱k kɔn ɛmɔ. Mɛn ci Kuoth kɔn ku luäk a ta̱a̱ pa̱nyɛ ci Nuääri jɛ ŋa̱c ɣöö this guy is too dangerous. Okay. Kuanɛ jɛ lɔr in ɛ gat ɛmɛ ɛn trouble maker ɛmɛ kuɛ cɛ rɛ mi nhɔk ni kuɛ. Kuanɛ jɛ lɔr in yi gat dee ti bi kɔ luäk ɛ bɛy ɛ luäk. Kuanɛ jɛ lɔr in yɔ bia ci wä ka̱p cuɔ̱ŋ thilɛ gua̱a̱p ɛl wä thi̱n ni city of Juba limit ɛ ŋut ɛ ŋut. No, a jɛl ɛ dhɔrä kɛnɛ maktabdɛ, dhɔrä kɛnɛ maktabdɛ kuɛ jɛn ba yɛ näk ɛ naak kɛ jɛ. Ciɛ jɛn ɛmɔ a jɛn ɛndan ɛ go̱r kɔn ɛ kä cɛ ku thɔk. Ca wä mɛr ku jiök ku kuɛ rial ɛ kä gɔaa. Ci yi gat ɛ cu rial ɛ kä gɔaa ba ci kam kɔmdu ci ay bɛc gɔaa thilɛ ŋu ayo ayo ayo. La jiök ni nya kuɛ ay ɛ ma car mi wɛ pak jɛ bɛ ba wä kam ni wɛ katup a bik riɛk ɛ ba ji̱ näk dɔɔr. Tɛmɛ ta̱a̱ pa̱ny gua̱a̱th ba kɛn ɛ kɔaŋ cuɔr alɛ, gua̱a̱th ba kɛn ɛ dak duɔ̱ɔ̱p ɛ cop, gua̱a̱th ba kɛn ɛ yieen thiaŋ luɔ̱ny, gua̱a̱th ba kɛn ɛ gat köör kat yaŋ, gua̱a̱th ba kɛn ɛ shit. What wrong with this guy? Cu riɛk ɛ nya kui̱ yan weth cu weth ɛ ŋa̱r raan weth ɛ ŋa̱r ni wä ruath. Ɛ yɛn ŋa̱r nyin liɛth mi lual ba ŋɔaŋ ŋa̱r ŋa̱r kɛn. Kä ŋa̱r a thil wä ruath. Ɛ gim to Joseph. La ji̱ wä ni gat weth gat weth lɛ ɣä ben wi̱c jɔl gat ma weth liɛp liɛp ɣän kuëë ɣɔn ɛ bä ben ɛn ɛ wa thuɔ̱ɔ̱c Jopɛ. Mɛ walɛ cɛ loc jɔk. Mɛ walɛ cɛ loc jɔk. Ca lɔr yɛn yal ɛ ca thuɔ̱k. A jɛn ɛ go̱rkɛ. Wuni te ŋa̱c kɛ la̱t. Kɛn dɛŋ ka lar nɛnɛ i̱ ci nɛy Nuääri go̱r kä South Sudan. Kä ci kɛn a dee ma pa̱a̱r raar. Kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ Nuääri kɛ kɛn jak kɛ movement ɛmɛ kä jak ba South Sudan today. But kɛ ɣöö ca rɔ bä yuɔr kaar kɔn raam bi kui̱c kɛn tharɛ gɔaa. I̱ jalɛ kɛ PhD. I̱ ci gua̱n kɔn jal kɛɛl kɛ nɛɛ ŋut dɛŋ. Ɛ jɛn dee na wä jal kɔn rɔ ba lät diaal päl, ba lät diaal päl ɛ cieŋ. Ni ro̱o̱l Nuääri kɛɛliw wä na kɔn Riɛk Macar kä kɛt bɛ. Cä kɛ lɛ nöŋ mac, cä kɛ lɛ nöŋ dɔw, cä kɛ lɛ nöŋ kuän, cä kɛ lɛ nöŋ ka̱kɛ, cä kɛ lɛ nöŋ but, cä kɛ lɛ nöŋ ideas. Tin dee gua̱th tɛ̈r joc kɛ kɛ. No. Te ni yɛn nyuurä kɛ kɛt bɛɛk ɛnan kɛ tɛp lɛt gat kuäth nya. Ma kɛ yaŋ yuk yɔr ri lo̱k gat ma. Yɔk kɛ kuɔt ti̱i̱ni ɛ jɛn. Yɔk kɛ däm ni ɛ jɛn. Gat kuäth nya. Ikɛɛrɛ diɔ̱ŋ wa dhiep ɛ kɛl bärɔ bärɔ. Gat kuäth yuk lac. Ɛ gat riek gat kä mɛ cie wän wän. Wän yuk. Ɛra. Gat ma carɔ ci telephone wak. Aŋu ma tëëkɛ ti ŋa̱a̱rä. Ɛ ci telephone waŋ te pɛnyɛ wan nä buɔth na kä kui̱c kä näk nä buɔth na kä däny jɔk kä na kä. Ɛ kä wä rɛ cieŋ ba rɛ wä nɔŋ bɛl ma ŋu la rɛ dämɛ. Ɛ kä na bä te pɛnyɛ wan ni ɛ wa̱a̱ ri kɛ ŋu ni cikɛ. Ɛ kä la wa̱a̱r kɔa wä jiɛn wi̱i̱. Wa̱a̱r te pak ci gul jiäk ri kä mɛ ɣäär jɛ bi thiac bi juɔ̱n kä däŋ nä ma bier bi juɔ̱n kä wä rɔ ŋu dhith dhaya jama. Kualɛ guic. Ɛ? Mɛn kuay la ŋa̱c i̱ Nuääri kɛ duaar. Ɛ? I̱ kɔn diaal kɛ liɛt, kɔn diaal kɛ ŋu. Ɛ mɛn kuay la ŋa̱c i̱ cip rɔ Nuääri kɛ duaar. Cik rɔ cu cuɔr kɔn raam kɛl yal ca thuɔ̱k. Ca jɛn jiäätdɛ. Mëë ca riɔk ɛ ta̱a̱m bɛ ca kui̱ yiɛn ɛ tɛy kuɔth na luɔk ɛn ɛ pa̱ny. Tëë ram bi ŋa̱a̱m. Mɛn ci Nuääri jɛ ku understand ɛ this guy is too dangerous to society. Yes. Ti kɛn go̱o̱p la riɛk ɛ thoŋ na. Ɛ thoŋ na bɛ ɣän i̱ cuarɛ. Dɛŋka kɛnɛ Bär of Ethiopia cuarɛ kɛ compare. They are totally different. Mɛn jäl kɛ Bär kä Ethiopia ɛ different. Kä mɛn jäl kɛ Ja̱a̱ŋ kä South Sudan ɛ different. You idiot. Bär lo̱k kɛn ɛ Nuäärä pa̱ny. Lɛ kɛn ka lo̱k ɛmɛni ɛ buny ɛ kuël tek ɛ kumɛ lo̱k kɛn kɛ. Lo̱k kɛn nɛy diaal ɛ ci tuaar Nuäärä kɛ rɔɔdiɛn. But cɛ kulɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ kä Nuäärä kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ ɣöö kɛ Nuäärä tiɛŋ ɣɔth liɛliɛn from 1700, 1800, 1900, 1980, 1970, 19, kɛ Nuäärä ŋɔth liɛl ɛmɛ tämɛ. But mi ci Kuoth kɛ ku luɔk a cikɛ tekɛ power. Kɛ ɣöö min ci wä muɔ̱t a go̱rä min kuɛ Kuoth bär la lar ca lɛk ɛ yɛ. Oo, ɛŋuɛnyɛ ɛŋuɛnyɛ a ŋɔth gɔɔd. Ɛŋuɛnyɛ ɛŋuɛnyɛ a ŋɔth Nuäärä mɛ, ɛ winy meny kuar, ɛ tiɛr meny kuar, ɛ ŋu meny kuar, ɛ lala meny kuar, ɛ yay meny kuar. Ci wä rɔ yom wek kɛ terrorist organization. Mi cual kɛ Anyuak terrorist organization kä region Gambɛl. Mi ku Nuääri terrorize. Mi ku target ni Nuääri. Kɛ ɣöö tëëkɛ power. Mi thilɛ Bär power la kɛn a cäpɛ mi ci nɛmɛ. No. Gat rɛydan dee wä li̱w wä Kenya mëë cɛ power jek cuɛ te ci nyin wä muɔ̱t a te cuɛ kɛ la̱t. A jɛn ɛ kuël a bar a kɛ bar ɛ di̱t ɛ tar wä li̱w ni wä Kenya. Amɛn ni liɛl kuɛl yɔal wä muɔ̱t a wä. Te lɛt ɛ ti ŋäcɛ jɛ lɛt cu rɔ rɔ tekä bi ta̱a̱ny ben. But ka̱n ɛ kulɛ ŋa̱c bɛ rɔ bar di. Kɛ ɣöö mëë pec cal mɛn ɛ liɛl wä go̱r thi̱n mëë ji̱n mɛ thok dee wä nɛ ɛ go̱r thi̱n bä thɛ gua̱a̱ ca bä wä jek thi̱n ɔ bɛ rɔ bar gua̱a̱r dɔ̱diɛn bɛ wä li̱w thi̱n. Simple like that. There will be time. But yɛn kua rɔ̱dun te pen. Kä raan wi̱cdɛ la car raan la thiec kä ruaadɛ a pa̱r kä mɔ ca lar a yɔt mac kɛ jɛ mɔ. Yɔt kɛ ni ma kɔt mac jɔ. Yɔt kɛ ni pul dɛɛŋ mac jɔ. Wa yɔt ni ma taar mac. Yɔt kɛ ni mi la cual kɛ nyin ɛ nyaŋ mac. Yɔt kɛ ni burɛ biey mac ɛ bär. Kä lo̱k ɛ kuäär gäŋ kɛ nɛ lar a ni thiɛɛk ɛ ni a gua̱a̱mɛ. Ask yourself why. Well, let go to the work. Ɛ mɛth ɛ ɣɔnɔ kua ji̱ dɛ diɛl guec. But ɛ jɛn ɣöö mɛ lɛ yɛn wee yieth kɛ dee kɛ jɛ. Ɛ ɣöö ca kɛ confuse kɛn decni. Including leadership ɛ ti Prime Minister duŋ Ethiopia ni a bi thi̱n. Ca kɛ confuse the leadership Gambɛl. Ca thuɔ̱k ca jɛ lar. I̱ wa Nuääri South Sudan ilɛ kɛn ɛ bä. Lɛ kɛn ɛ bä i̱ bikɛ bär bi näk. I̱ yɛ dec la̱thkɛ ni ɛn thɔ̱ŋ ɛ mi. Wec in da̱a̱n ɛ kual ɛ näk yɛ lɛm lɛm. That the reason why. La ma kɔt wi̱i̱ a yuatkɛ mac kä ba wä yɔ̱t ni ba ta̱r mac. I̱ yɛ pa̱a̱t kɛ ɣöö ca lar i̱ Nuääri South Sudan i̱ ba kɛ gaŋ ɛ thɔ̱ŋ ɛmɔ. Kä ciɛ jɛn. Ɛ wec ɛ nak kɛ yɛ. Ɛ wec ɛ nak kɛ yɛ. Ca dec confuse. A cäŋ ɛ bɛ cop gua̱a̱dɛ. Mɛ ci tuut puk, mɛ ci tɔɔm mɛ tuut puk ɛ kulɛ guicɛ. Ram ɛ kulɛ a deputy defense minister kä Ethiopia kɛɛliw. Kä kumɛ Abiy. Mɛ ca kulɛ guicɛ ca nyaadä mɛ. Mɛ kulɛ a the deputy governor kä region Gambɛl. Kä kuec dɔrɔm mɛ ca kulɛ nɛnɛ. Mɛ jiäk ɛ thuk ciɛ mani kɔnɛ. Kɛ wälɛ ɣän ya jiök ciɛ ma̱a̱rä mɛ kuany kɛ yɛ, mɛ kuany kɛ yɛ kɛ ciö Nuäärä. Kɛ wä ti wä wä mi yɔl ɛ Nuäär zun. Thäŋ kuec jɔrɔm. Ruam Nyakuar. Kuany kɛ yɛ kɛ wä ti kɔn kɛ Nuäär zun. Yɛn gaat Nuäärä diaal a tɔ ca yɛ kuany baaŋ. Ɛ kumɛ Ethiopia. Mi thilɛ yɛn a ca yɛ dee kuany. Kuany kɛ yɛ kɛ wä ti wä kɛ mi cɔal ɛ Nuäär zun. A jɛn bä yɛn thi̱n ɛ yɛn a gaat diaal ti lät kä warɛgakni diaal ɣɔ̱ŋ. A jɛn bä yɛn thi̱n ɛ yɛn diaal. Dee cu dhal ram kɛl mi lar jɛ puc riɛm mɛ ɛ riɛk mi gäy na puc ɛn dɛ mɛ bɛ yi wä nhial. Thar kä mɛn cia riɛkdan naŋ nhial kɛ jɛ kä nakä ni ciɛ man ni kun ɛŋu cia lar cia ŋa̱dan mi wakä wä tim kɛ Nuääri diaal ɛ tɔ̱. Ca yɛ bä päl. Kä ji̱ Thäŋ Kuec puɔ̱nydu ɣän kɔn ɛ ji̱ kɛ nya juɔk kɛ gaat. Mi wakä wä näk kɛn Thiäŋ diaal kɔn kɛnɛ Ciɛ Läŋ diaal kɔn kɛnɛ Gaa Jiök diaal kɔn. Banɛ lɔ cieŋ a dhɔr bɛ la cual kɛ Gambɛl. Ci kɔn ɛ bi lɔ cieŋ. Ba kɔn lɔ näk bä a wä mɔt. Mi jɛn bi ŋuɔt kuäär mɔ yɛ kɔn kɛ thuk yɔ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn criteria ni ti la guɛckɛ. Ji̱n bi ciɛ muɔɔri bikɛ defend kɛ law. Ci ciɛ muɔɔri cikɛ bi defend kɛ violation. Kuäär ɛn te nhiam ciɛ ɣöö i̱ ɛ Kuoth, ciɛ ɣöö i̱ ɛ everything. No. Bɛ yiëk te mi bia agree thi̱n kɛ mi bia disagree thi̱n. Ci ti diaal dee cua yiɛth i̱ jɛn gua̱a̱th dee i̱ jɛn gua̱a̱th. Absolutely not. I̱ ben dho̱o̱ cikɛ ciɛ muɔɔri kɛ Nuääri. Deri mi tɔ̱diɛn dee yɛn ɛ nyɔk mi lat yɛn ɛ bä mi dee yɛn ɛ guic gaar nɛ mɛ tëëk ɛ ta̱r tɔ̱diɛn. Kɔn banɛ insecurity ni mɛ, mɛ thuk bɛrɛ. Mɛ thuk wi̱jaŋ ni mɛ. Mɛ thuk nɛ mɛnɛ nɛ kar canɛ jɛ dɛl guic. Ɛ cäŋ cikɛ Nuääri. Dee yɛn ɛ lɛl nɔ kɛ wei kumɛ kä Ethiopia region. But nakä ciɛ manikun rɛy ba̱a̱thni. Nakä ciɛ manikun wakä ma̱a̱k wi̱c. Nakä ciɛ manikun rɛɛk. Ciek mëë cikɛ na duac mac pan kä Gambɛlɛ. Mëë wa guɔ̱ɔ̱rkɛ kɛ decni, mëë wa guɔ̱ɔ̱rkɛ kɛ decni cikɛ rɔ wä cuɔt kä dueli. Lɛ dec a lar ina kan tɔ̱ la kän wä muɔ̱t dɔ̱ŋ la ben i̱ ku yɛn decni la ŋa̱c di ci, ku yɛn la ŋa̱c di yɛn decni ci na cuɔth ɛ duel rɔn. Ci decni kɛ jiök kɛ tɔ̱ kɛ na rɔ jiök cuɔth duel wä muɔ̱t. Wa ciɛ thuɔ̱k. Kɛ wä yɛ governor ciɛ deny. Ci decni rɔ̱diɛn jɔk ɛmɛ gua̱a̱th kɛ rɔ̱diɛn jɔk kualɛ guic bɛ. Ciɛ wä ti wä muɔ̱t kɛ power. Kɛ wä ci wä muɔ̱t a lar ram wä thuɔ̱k Dagak bä nyuɔ̱th mi ci ri kɛ nyal Fatma Kuëë kɛnɛ mi̱i̱ŋ kɛ rɔ tɔŋ Iliɛm. That's what it's all about. Ɛ ɣän i̱ bia rɔ̱dun defend Nuääri. Ti la wi̱i̱ a ma̱a̱kä kä Makɔt. Ti la wi̱i̱ a ma̱a̱kä kä Nyinɛnyaŋ. Ti la wi̱i̱ a ma̱a̱kä kä Pul Dɛŋ kɛnɛ Nyigɔl. Ti la wi̱i̱ a ma̱a̱kä kä Matar. Ti la wi̱i̱ a ma̱a̱kä kä Burɛ Biey kɛ tɔ wa na, kɛ tɔ wa ma̱a̱kä ni kä Tiɛt Go̱o̱l kä Nuäär dhun ɛmɔ kɛɛliw. Ɛ lar ɛ kä päl kɛ ɣöö ca lo̱k ɛ wa yuan mac. Ɛ ɣän i̱ ci te ni Nuäär thi̱n, ɣän i̱ te ni rɛy la yual kɛ bär thi̱n. Let me put it that way. Kɛ ɣöö ka̱n i̱ liɛŋ ni mëë kua riɛk. Tekɛ Gambɛl ɛmɛ kuay liŋ ɛ ya lar ɛ yuan mac. La liŋ ni ɣöö ya na näk dee, ca na näk dup dhɔaar la cɔal kɛ ŋu Apuɔl. Ɛ carɛ wä kä Yitäŋ, ɛ carɛ wä kä Lar, ɛ carɛ wä Kuäär Gäŋ. Alo kɛn cop Kuäär Gäŋ, kɛn cop kä Lar. Wil kɛ rɔ ni ɛ kam Apuɔl kɛn thar path and all kind of shit like that. Carɛ kɛ nyal puɔt ba kuɛ kɛ nɛ mi̱ŋ kɛ rɔ tɔŋ Iliɛm. Ti kɛ kɛn go̱o̱p ɛ lar jɛ kɛ thoŋ nath. Kɛ thoŋ nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ.